taw zawla. Herod ral indo ral ropui chu hung lienin, tlu ngam lovin kan rausan zo kan run inhai. Ka lungril hi a lungngai a, ka lungrila khawm sun angin ka um si a. Mi mawl le i khawm hre lo ka na, i kuoma chun sa ang el ka nih, i hlak kha. Nisienlakhawm i kuoma ka um rawp a, ka kut changtieng hi i lo chel hlak. Nangin i remruotnain mi ṭhuoi i ta, chu hnunga chun ropuina khin mi lawm i tih. Vana khin nang naw chu tu am ka nei a, hnuoia khawmin nang naw chu ka dit tu khawm an um nawh. Ka taksa ka lungril a chau ta a, nisienlakhawm Pathien chu kumkhuoa ka lungril hratna ding le ka chanvo a nih. Ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a, a uiresantu taphawt che chu i sukbohmang ta a. Kei a ta ding chun Pathien hnai a ṭha nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a, i sinthaw po po thu ka hril theina dingin. Vawisuna hin i hmelmahaiin ei umna, ei khuo in le lohai mi raw fai pek der a. Nisienlakhawm Pathienin vawisun hin ama ei nei leiin Pathien kuoma lawmthu um sien la. Chuleiin chun vawisun hin a khuo hi zuk inngir nawk el ti ei ti thei naw khawm a, hung ta um, inngir thar nawk ei tiu. Hrilsieta ei um ta nawna dingin, khawvel suolna laka dam, zu le sala laka dam, chuonghai po po bansanin Pathien tieng indin thar ei tiu ti chu hi lai ka ditna san ka zuk hril a nih. Tuhin Upa Buonthanglen ṭawngṭai dingin ko ni raw se. Aw Lalpa, kan Pathien, kan Pa chungnung tak mi hmangaitu. Hi khawvela kan um lai, kan khuo, kan umna, kan chenna, Langza, Dorala leiin hnawt darin kan um a. Kan khuo khawm um ngam ta loin, hi an mi, kan inhai an mi raw pek a. Kan inhai an mi raw pekna champha hmang dingin hi vawisun hin hun ṭha i mi hmutir a. Fe khawm theiin kan um, lawm um kan ti, lawmthu kan hril che. Lalpa, kan hun hmang i thlarauin mi up la, i chanchin ṭha kan ngaithlakna, i thu ṭul ang anga hrilna hai khawm nangman ṭul le ṭha i ti ang peiin i hmangai thisen an tlansa i kohranhai mi pawl tlang ding chen i lunginsietna, i ṭhangpuina, a mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Vawisun hi hun hlu tak el ei hmu hi ei ring naw hai khawm, ei artist hla sak thiem ei ring phak der lo nan ni, Lalsanglien hai an mi hung sa pek a lawm ei ti tak zet. Vawisun hin hla sak dingin ei phun naw a, amiruokchu ieng ang chan ei chang ta hin ama khawma hril nuom a nei chu hril ve dingin hun ei pek bawk ding a nih. Tuhin khawsung lal Waitinchau hmasa takin hun ei pek ni raw se. Man keia Pathien man pak awm. Vawisun hin ei hung ngaituo a, khuo sawt khawm a um. Hril ding tam tak khawm ei nei ti ngai ta na chu ei hril seng ta naw ding. Khuo sawt a um ngai, Pathien zarin ieng khat ei khuo mi naupang nu le pa ei rengin ei inhmu zo naw khawm a, a tam lem chu ei inhmu tiin ka ngai a. Pathien zarin, chu chun a dang dang hotuhai khawm, a dang dang khawm an hung thei zarin, Pathien zara ei inhmu thei zarin Pathien kuoma lawmthu ka hung hril ni sien la. Ei khawsunga ei um dan hi hienga ei lo um ding ti hi ei lo ngai, na khan a lo um naw a na chu ei um dan hi khuo sawt a um san chu ei kara ei nau, ei unau lungset um tak ei kara lo um naw khawm an ei ngaituo a, an hoi naw a, David khawm lo um ta naw a. Ama khawm ei hung ngaituo pha pha. Ana chu ama khawm Pathien kuoma lo um ding ti hi ring a um a. Chu chun ka ngaidan chun eini tu tak hin ei kara hi lai hin hmun khat ei lo um thei naw khawma ka ngaidan tak chu. Ka ngaidan tak chu ei buoinahai khawm hi tawp sien la iengtik am hmun khat ei lo um thar nawk ding hi ti hi ka dit tak le Pathien kuoma ṭawngṭaina ka nei kara khawm ṭhang ve a nih. Chu chun nangni hi lai in um naw khawm, keini khawmin biek ina khawm ṭawngṭaina khan kan hung kop cheu a. Keini ta ding khawm nangnin mi hung kop ro a san chu keini khawm hi lai kan um ei ti a na chu inhawi deu a lungmuong deu a um ti hi a um nawh. Khazar khuo khan eini kar hin hmangai ei ta, Pathien kuoma ṭawngṭaina hi inkop ei ti. San chu ei hun hmang ding hi iengtik am, iengtik chan am ei la hmang ding, ei la hmang thei ding ti khawm chu ei hriet naw. Ana chu dit um tak chu eini hmun khat ei lo um thei ding hi ka dit tak khan a. Khazar khuo khan nangni khawma hi, hi tienga unauhai khawm mi hung theinghil naw ro, keini khawm kan theinghil naw cheu. Chu chun ṭawngṭaina hin inkop ei ti, Pathien kuoma iengkim hi Pathienin a ngam naw pakhat khawm a um naw a maw. Kha ang khan ti ngai ta, nangni khawm Pathien malsawmna khan chang ni raw se. Chu chun hun ṭha tak ei hmu pha pha le Pathien kuoma lawmthu hrilna, ṭawngṭaina program khawm la hmang naw ei ta. Vawisun khawm hi ka ngaidan chun hieng lawm lawma program hmang ding ti khawm hi ka lo hriet naw a. Ka kuoma khawm chu, phone khawm an mi hung thawn a, na chu zingkar khan ka naupan, ka pa Thangmawihai khan an hung ding a nih tia. Kei kuoma chu an hung hril naw, phone a ṭha naw an ti chu te an tia. Aw, ṭha ta. Hienga lawm lawma hmang ding a ni chun, tarpaulin a ṭha naw khawma, mani bek chu lo siem thei a na chung nai khawm. Ei hotuhai, unau dang dang khawm an hung a. Chung nai khawm ei lo siem thei ta naw hi khawm hi. Inngaidam thei ta. Maw, hi po hi ka hril le, ka tawpna ni raw se, ka lawm e. Lawm um, chu khan, ka sunelin, poimaw tak mi zuk hril pek a. Tuhin, Pu Vanmawi, hun hmang dingin ko ni raw se. Khai le, Pathien zarin Langza kan lo suoksanna hi kum 30 a tling ta a. Ana chu Pathien zarin hi vawisun ni chen hin hi laia lo um unau, ka unau chanpui hnamin tlawm ti ni mi ṭhia chu ditsak tak unau kawmhai le hin ni dang chun tuta chaupa ei ti kha volleyball kan inbenin hin khing tieng a ṭhang a, kei khing tieng a ṭhang a, kan inthaw hnel zing zing hlak, kan insel chang a tam a, kan inhal chang a tam a, ana chu vawisun ni chen hin hlim le lawm takin anni hi hnama hin Nimrang an nia kawma hin keini Varte kan nia, Nimrang le Varte hi unau an ni ni. Hun dan chun thil sei tak hei hril ei nuom a chu hun a mi dai naw leiin ei conductor pa hi a ṭawng an awk deu a, ka duh a nekin an hmaw thei naw deu leiin poi ka ti a. Hi nekin ṭawng thei sien la chun hmaw deu met ni sien la ka nuom a chun chu khela vawisuna Langza khuo chau ni el lovin hi Hmar top artist hlasak thiema Hmara top Judithia Zote le B. Lalsanglien inbawnhai an hung a, lawm a um khawp el a. Hi hi ka ring phak lo, hi chen chen an mi hung tlungpui ding hin ka ring naw a. Ana chu Hi chen hin an mi nghat a, lawm um ka ti a, ropui ka ti a, Pathien malsawmna pe sien la, hi neka ropuina hmun danga vawizan khawm Reng khawpuia program nei a ni leiin, dit tawka, ṭha taka a thaw theina dingin vawisuna hung hai po hin ṭawngṭainain hre inla ti hi ka nuom a. Chu chu ka zuk hril ni sien la. Hi Langza khuo hi ka pa le iemani zatin kawm tienga tuta Chaupa ei ti a pa le hai rawi le khan hi khuo hi lo satin lo cheng an ni a. Chu lai chun kawm hai khawm hi, unau tieng kawm hai khawm hi an tam naw a, Langza tieng mi kan tam a. Tuhin chu kan hung suoksan hma khan unau Hmar tieng hai nekin kawm hai an tam nawk lem ta lem hman a. Chuong khawpin Langza khuo hi malsawmna um a. Pastor 10 lai suokin kan um ta a, officer tam tak an suok ta bawk a. Tam deu an um a nih, hi Langza khuo inthawka suok hi. Chuleiin Langza khuo hi kan uongpuiin kan innghat em em a na. Ana chu tulai taka ding hin Langza khuo suok hi ka zuk en chang hin, incha ka nuom cheu a, ṭhalai hai kha tu thei da lo dingin Saikota in um a, in umna inthawkin Langza hai in hung a. Iengtin am an um a, ṭhenkhat zu ruiin an um a, ṭhenkhat chuong chun an um a ti hi ka hriet inthawkin na ka ti em em a. Langza khuoa suok ka nih ka ti nuom naw deu chang a tam a nih. Chuleiin vawisun inthawkin ni danga tlangval hai in nungchang hi maksan inla ti hi ka nuom a nih. Chu chu hi lai hun remchanga ka zuk neina hin ka zuk zep sa met ni raw se. Chun hi lai Langza khuo hi ni dang khan til ka tih. Hi lai ngirhmuna hin, unau Meitei Pangal ni le Kawm le Hmar hi chu an tam naw lem hman a. Meitei le Pangal laia seilien ka ni a. Vawisun ni chen hin kei khawm Kawm ṭawng hi ka zuk hmang thei ta rak naw a ti thu na, khi lai kan umna khin, Simte, Zo, Vaiphei hai ṭawng tama tam ka them, ka hriet rawn ta lem leiin Kawm ṭawng tak hi ka zuk hmang thei ta naw a ti thu chau a nih. Chuleiin ni dang chun ṭawngṭaina theina le Pathien thu hril thei khawpin Kawm ṭawng hi ka thiem ve a nih. Chuong khawp chun ka um. Vawisun ni chen hin Meitei ṭawng khawm ka la tlasam naw a nih. Chuong khawpa um chu ka ni a. Kei le kan pakna ni loin Pathien zarin tu khawm hin unau eini hi tieng pang hai hin kan hung am, kan hung naw am, beisei um am, beisei um naw thu ni loin, hi lai ram enkawltu nangni in ni leiin nangni ta, nangni kuta um a nih. Chuleiin kan hung khawma, kan hung naw khawma nangni ta tho a ni leiin, lungsiet takin eini unau kara unau Kawm hai hi an hnam hai ei zuk en la, Sertawk, Leivang, Lei an um, Leivon ti hai khawm an um vawng a nih. Chuonghai chu Hmar ṭawnga chun iengtin am um a, Leiri ti hai, Darngawn ti hai khawm an um vawng tho a nih. Hmun khat tho ei nih. Hi va, Babel in sawng sanga inthawk khan ṭawng a mi ṭhe pek a inthawkin ei ṭawng hi a dang met a ti thu chau a na, naw sien la lem chu iengkhawm buoina ei harsatna ei nei nawh. Chuleiin, hi lai kara hin hmangai taka in lo en hai hi, an hung naw ka ni khawma, lungsiet takin unau in inla, hmangai takin en tlang inla ti hi ka zuk hril nuom a. Hi lai hin lungngai naw ro, a Kawm hai in nih, a Hmar hai kan nih tia kan hrilna cheu ni loin, vawisun ni hin in hung khawma, pansak panthlang Rengkaia khawm hung inla, kan ina khawm hung tlung inla, voi khat lem chu hi Chaupa upa a khup saka ngai saw a um ta saw maw. An hung a, a reng, an ruolhai le an hung a, an hmel ka hriet a, ka ko a, Kawm ṭawng hmanga zuk biek ka tum a chu ka thei ta naw a, chu Meitei ṭawngin ka ko a, ka biek a. Aw, ta ni ngei chu ti maw, chibai an ta, an mi chibai a, an mi zuk en khan aw, an mi ko, an ni kha tel tho an ni khawm chun. Chuong chun keini khawmin vawisun ni hin kan hmangaina cheu hi, kan lunginsietna le hi khuoa hin ei hmangaina intawnna kha a bo naw nih ti hi mi hre pek inla ti chu ka hriet nuom a, ka zuk hril a nih. Iengkhawm ni sien la khawm hun a sawt ei hmang thei naw ding a ni leiin, hi laia vawisuna hung hai po po hi Langza khuo lo ni inla, lo ni naw inla khawm, hmangaia hung reng reng hi vawisun ni hin Pathienin malsawm sien la cheu. Hi neka ṭha lem le hi neka ropui lemin Pathienin malsawmna changin vur lem raw se cheu ti hi chu ka zuk hril nuom ni sien la, hun la raw se ka hun. Tuhin Authority member Lalrohlu, hun nei pek nghal ni raw se. Le ei ngaithlak tang chun hi vawisun Chinglang Meilangza khuo raw ni champha le tlangval David thina champha condolence service nei dinga hi lai hmuna fe khawm tuhai popo chunga ka lawmthu ka hei hril ni sien la, kei khawm hi hun hi chang ding khawmin kan ring naw a. Amiruokchu hienga ka lo hung inlang ve thei ta si hin chu ei val upa chairman haiin nang khawm hun khat bek i chang ve ngai tih, tiin kei khawm mani raw se tiin kan lo hei inbiekna chu a taka lo hei inchang mek el ta a, lawmum ka hei ti tak zet a nih, anni chunga khawm. Chun hi ṭawngbau tlawmte hun nei ang chang si hin chu hei hril kan innuom a. Hi ka hei hril nuom tak chu ei khuo hieng ang hin lo ramin lo um ta sien la khawm, a mi le sahai chu ei la hei um deu vawng a, ei zuk ti tang khan ei tlangval David naw chu hi buoina leia inhmang lem chu ei umin ei hriet naw a. Khieng tieng, Saikot, Muolvaiphei, Rengkai, khawlai laia mani lo inbeng bel ta ni inla khawm, hi hmun, hi khuo indin thar nawk dingin, hluo thar nawk dingin, ei lungril hi vawisuna inthok hin thar sien la, ei lungrila, ei ngaituona a lo in ta khawm ni sien la, vawisun hi kei thar, mi kei tho nawk sien la ka hei nuom a. A san chu keinihai hi ei Lalpa ti ngei ti, Pu Rinhai, Pu Chaupahai, Pu Solomonhai lem hi chu kum tieng panga khawm, kum upa tieng kan hung ni ta a. Keinihai le chu sawt tak khawm ei hmang ta naw el thei a, ka hei fiel nuom tak chu vawisuna ṭhalaihai hi lungrila hin hi khuo ram ta hnung khawm ni sien la, indin thar nawk dingin, indin thar nawk ei tiu, Sinlung khawpui an lo ti ang elin, vawisuna inthok hin indin thar nawk dingin ei lungrila pieng thar sien la ka hei nuom tak zet a nih. Chun hi ka sinthawpui, ka aihnaphapui, Pu Chaupa naw le Pu Solomonhai le ka member chanpuihai khawma chu chu an nuom pa tak, an duthusam ni ka ring a nih. Chuleiin hi laia khuo hei indin thar nawk a, hlim taka, inhawi taka hei um tlang nawk, hei cheng tlang nawk chu ka an duthusam ni chu kei khawma ka ring tlat a nih. Churachandpur ei um a, lungbawng thingbawng khawm, ban chen khawm 100, 200 an ti ni kha. Hi lai hin chu thing le ruo khawm sat seng lo, hmang seng lo ei nei an leiin, tuta ṭhalaihai lungrila hin chu ding chun pieng thar sien la ka hei nuom tak zet a nih. Hun sien la, ka lawm e. Tuhin Pu Paulin hun hmang dingin ei pek ve ni raw se ni. Kipa ka san, tuni khuo hi, kipa ni khuo hi zong le, hi lai ka pau hi na het suo diu zong ka tahsan in na. A zie chu tulai hi i umnau hi hmun chuom chie i phat le pau zong chuom chie hin kihetu suo thiem i hi vin. Chun a bana hausate dinga hi, Chinglang mi hausate dinga hi kei a pu pau ka hin na. A zie chu a lawinu hi ka suopi a hin. Hi a chu midang kai po vin. Tuni ni khuo te haw hi, hi laia Chinglang Meilangza khuo a kihal ni kum, a kum, a mel china khuo chu le David hi tawp anga lawl ke tan ni khuo, thi ni khuo, het zingna dinga hi tawp program hin guong haw zosie chunga a hmasan kipa thu ka seiin, chun a bana tunia hung kikhawm mipi haw zosie kithutuo ta le lamkai hawna sei a, hi tawanga program, khawsung ngailutna, vengsung ngailutna panna lo hi, tu nung tiu zing zong le, lamkai hawn hi chi bawl hiu te, hi tiu te, a tiu a hi le kisei ngai ta i ma khuoa zong hi, pain na hin la khawm che kit diu a, tunia hun chawmcha khat cha ka hin sei nuom, ka hin tip nuom hi chan chu i tan te ka kipa e. Khat, ka manghil khat a um in na. Inzo le, hi lai i um nau hi la, in um lo a hi pha le, inzo le i chi to pha nu le, lai, Tuiringa hun, kinga pau hi tin, u hem te te ina. Cha ka um sa uin, a hung zo sin tu hi zong le cha i dawn khawm chi diu a kan het sa hi aw le. Anni hin, hi lai ei tung theina dinga, motor hai mi ngaituopui a, rem mi ruotpuiin, anni hin, motor pathum lai an mi ngaituo pek a nih. Lawm a um tak zet a nih, ti chu. Ni raw se. Tuhin, ei artist tlangval, Pi Lalsanglienbawn. Hril nuom a nei hai, hril ding leng ko, ni raw se sa. Ring lo deuin hi hun mi hang pek a lawm um le ropui ka ti a. Hi Langza khuo, hi Rovama a umna ni. Hieng ang hun ser hmangna. Keini khawm Churachandpur-a kan um remchang tiin, hi Pu LRS-in chanchin a mi hung hril a, kan hung ve tawp a. Hi khuo khawm a sawt a, in a tam chun mi hriet naw thei a chu ṭhen ṭhen mi hriet ka ring a. Ieng po khawm ni sien la, hnam khat ei ni a. Hi mual le tlang vadung haiin mi tan sien khawm. Hnam khat ei nina zara, hi ral khing tienga khawsa inlang khawm, lungrila hin kan hmangaina cheu hi a bo naw a. Iengtik lai khawm in chunga tlung chu keini chunga tlung ang kan ngai a. Ṭawngṭaina le thei ang angin, hi ṭhang kan lo hung lak ve hlak ti kha. Tawitea ka hril ni sien la, hi Langza khuo, hi hma tieng pei indin tharna la um dim, um naw dim ti khawm ei hriet thei chuong naw a. Iengkim ei tuok a, Pathienin a san bo in a nauhai a min tuoktir ngai naw a. Chuleiin a san ṭha tak lungrila ngaituo zing pumin, Pathien ram ta ding le hnam ta dingin, ei rengin kal pen tlang ei tiu ti chu tawitea ka hril ni raw se ka lawm e. A hla a sak mi ka na a ṭawng hi ka thiem ngai naw a. Vawisun khawm, ka lungril chun hun nei hai khawm chu awm ka ti a. Amiruokchu ṭawng ka thiem naw lei hin mipui hmaa ka ngir a thil hril ding ka ni chun chu ka hril tum kan prepare sa khawm lo ni khawmin a bo vawng hlak a. Amiruokchu vawisun hin, hun lawmum tak in mi pek a ka lawm a. Langza khuo hi keini khawm Haflong-a inthokin ei buoi lai hai khan, ral khata inthokin, chanchin kan lo hriet hlak a. Lungril hi a na thei em em a. Hi lai Langza khuo, ka unauhai, thlaphang, khek rawl, annawleh in le lo chana in um thuhai kan hriet a. Chun unaupa David Thiek chanchinhai kan hriet lem khan chu bu khawm kan fak thei naw a. Kohranin a hril naw khawmin biekina hai hin kan tlan lut a, hang han kan inkat nawk nawk hlak a. Keini khawm thaw thei chu kan nei naw a, amiruokchu eini Pathien nauhai ei ni leiin ei thaw thei sun chu ṭawngṭaina a insan kha a na. Chuleiin chun keini khawm kan thei tawkin, kan thei tawpin Pathien kan lo buon ve a. Chu chu zar chun eini hai khawm, ei in le lo hai chan inla khawm hmangaitu ei nei pei a, homeless in umna ding nei lo tawp chun ei um chu ka, fak le dawn, zingkar bu, zantieng bu fak ding ngei tawp chun ei la um ka ring naw a. Hi lei hin Pathienin ei ṭawngṭaina a mi dawnna khawm ning a ta. Hma tieng peia khawm, hi lai Langza khuo hi ei khuo a na, ei ram a na, kei chu indin thar nawk ngei inla ka nuom a. Chuleiin chun, a lo cheng ta, a lo cheng a, in le lo chan khawm ni inla, ei lo suksan ta khawm ni sienla, hma tieng peia ral khawm la hung muong pei a ta, chu huna chun la hlu nawk dingin, ka ditsakna kan hlan cheu a nih, ka lawm e. Tuhin Pathien thuchah le ṭawngṭaina nei dingin Reverend Ramchuoilo ei hang ko nghal ni raw se. Le, lo ngai inla, hi hun tawite, hun ser ang deu ei hang hmang ding a na. Ka hming hi Pastor Ramchuoilo Varte ka nih. RC Varte ti khawmin a tawiin hming ka nei sa a. Vawisuna ei hun hmang ding le inzawm hin Upa Lalthangmawiin Bible tiemna le ṭawngṭaina hun bek nangin hmang la, hung inbuotsai la mi ti a, lawm ka ti khawp el a. 1963, 64, 65 lai khan hi lai khuo hin ka lo um a nih. Ka naupang laia khuoa ka hriet hmasa tak, ka umna hmasa tak khuo hi hi a nih a. Nakie ta angin Vanmawi kha ka sang, ka pa lien, ka papui nau a na. Ama kuoma ka um a. Chuleiin chun hi lai hi tawlailira kan naupang lai kan intawlna hlak a nih a. Siphum hai kan cho a, kan inhneltirna hlak. Naupang hun lai ka lo hmangna a na, ka khuo sawt thei em em a. Khu lai hmun taka khun sikul a um a. Chu sikula chun ka kai a, AOB ka zo a nih. Chun 1995 khan ka hung um nawk a, Sagang High School-a class 9 ka hung thaw nawk a nih. Voi hni ka um a nih hi khuoa hin. Chuleiin chun ka khuo a nih a, ka ngaina a. Hienga buoina leia harsatna hieng tuok hi ka lungril a na ve a, ka khuo sawt em em el a. Chuleiin chun ei buoina le inzawm khan hla Pathienin mi pek a, Hnena hlado la'n sam ei tih ti kha hla kha in lo ngaithlak ka ring a. Kha Hnena hlado la'n sam ei tih tia a video hai po po kha kei ngei hunga ka hung lak a nih. Hi lai hmuna meiin a raw zo sawt naw te khan ka hung a, video ka lak a, kha hla khan album-a khan ka thun sa a nih. Chuleiin chun ka khuo hlui a hung ni a, chun hi tlangval David hi a thi champha a nih a, vawisun hi. Ei hriet zing a, poi ei ti a, ei inpam a, ei laina em em a. Chu hun le inzawma hienga hun ei hmang hi lawm a um tak zet a. Hi lai hin nakie khan ka hril a, ka papui Savung a na, ka papui HV Vungte, hi lamkhuong hi ka papui HV Vungte phun a nih. Hi, an nin um ta naw a. Chuleiin chun khuo a sawt em em a, amiruokchu an sun hnunga ka papui thingphun ngei thing hnuoia ei hang um nawk a nih a, lawm a um khawp el a nih. Vawisun hi hlimna ni a ni naw a, insukhlima hung ei ni naw a, ei thil tuok le inzawma ei lungril natna le, annawleh ei hriet zingna a renga inkopin tlangval David a hringna laka umna ni hre zingin hi hun hi ei hung hmang a nih ti kha hre ngei ta. Chu le inzawm chun ei ṭawngṭai hmain Pathien thu suklang ka nuom chu. Upa Thangmawiin hi hun hmang dinga mi ti khan Bible tiema hun hmang ding a ni chun iengtin am ning a ti aw ti ka ngaituo, ka ngaituo a. An la ngel thei nawh. Vawituk khan dar 5 ka tho charin Pathien thu hung inlang a. Chu chu ka suklang ding a nih. Zawlneihai khan, Israelhai, Judahai, zawlneihai khan thu ṭha ngawt an hril naw a. Iemani chang chu thu lungsiet um em em, thu ngai rinum deu deu dam an hril hlak a. Israelhai kha Assyriahaiin suksiet tumin hmelma ena enin an siet dan ding an ngaituo, an ngaituo a. Chu chu lai tak chun zawlnei Isai a hung suok a. An chunga harsatna hung tlung ding kha hmelma Assyriahai lei ni loin, nangni Israelhaiin Pathien lung in sukawi ta naw leiin, Pathien ti naw zawnga in um ta leiin in tuor lem ding a nih, ti thu kha zawlnei Isai khan a hung khekpui a nih. Chuong deu chun, tuta ei buoina le inzawm hin, ei unauhaiin a hnam pheka mi sukbuoi a, mi suksiet vawng a, ei ram min chupui a, ei Churachandpur phai, Tuithaphai po po khawm chang vawng tumna lungril, lungril se tak el an lo nei leia, khanga kut ei tuor kha a nih, a poi ei ti em em el a, amiruokchu Pathienin chu chu phal naw a, a mi hum a nih. A mi la hum a, khieng khin ei la um thei ni lawm a um. Hi Langza khuo tak ruok chu a ni nge, ei unau Kawmhai an la um a, lawm a um a, Hmar ṭawng hmanghai po chu ei um ta naw a. Hi hi ieng lei am ning a ta? A san indik tak chu chu ni kha kha ni ti ei zuk hril thei naw khawmin, thil ni awm ve thei dinga inlang. Chu chu Pathien thua ka dawng a nih. Chuleiin chun ka hung tiem lang ding a nih. Isai bung 1 chang 16 a inthoka chang 20 chen hang tiem phawt ka tih. Isai bung 1 chang 16 a inthokin, insawp unla, insukfai ro, ka mithmu phak nawa in thilthawhai hi a suolna chu sie hmang ro. Suol thaw thaw el hi ma ta unla, thil ṭha thaw inchuk ta ro. Rorelna fel zawng unla, nêksawrna tuorhai chu ṭhangpui unla, pabohai chu rorel pek unla, hmeithaihai chu hrilpui ro ti hi. Lalpa chun, hung ta u, ngaituo tlang ei tiu. In suolhai chu sen inlar angin um ta sienla khawm, vur angin var a tih. Senduk angin sen ta sienla khawm, beram hmul angin um a tih. Ti awi tak le thuawi taka in um chun, in rama thil ṭhahai fang in ta. Nisienlakhawm, in nuom naw a, in hel chun, kawlhnamin fa zo a ti cheu. Lalpa bau chun chu chu a hril ta a nih, a ta. Hmun dang lang tiem nawk ei tih. Hosea, zawlnei Hosea bung 6, chang 1-na le chang 2-na char hi. Hung ta u, Lalpa kuoma kir ei tiu. A mi kei nawi ta a chu, a mi lo sukdam nawk ding a ni si a. A mi lo vuok ta nak a chu, a mi tuom nawk ding a ni si a. Ni hni hnunga a mi sukhring a ta. Ni thum nia chun mi kei tho a ta, a hmaa um ei tih. Hung ta u, Lalpa kuoma kir ei tiu, ti hi ka hang suklangna san tak chu a nih. Nakie khan ka sangpa Vanmawiin a hril a. Hi anga ei khuo raw pekin ei um a. Ei khuo le ei inhai hluo thei ta loin ei um a. Saikut-a dam, Muolvaiphei-a dam, ram tin ei um dar a. Refugee-in, raltlanin ei um a. Chuong sa khawm chun, Pathien hnai lawm lawm neka, zu le sa la bel hram hram. Mi enkawltu ei chau ei hai ta ding khawma mit kham um em em a um pawl dam ei la um zing a nih ti hai dam kha ei hriet a, ei hmu a. IIT-a, Saikut-a rawngbawlna neiin hun ka va hmang hlak. Pathien thu mi pek hai, ei hril hai ngai hai sienla, ei nuom em em hai ngai nuom lo a, inkhawmna ṭhang nuom lo pawl khawm ei um a nih. Hieng khawpa kut ei tuor tak hnung khawma Pathien la bel lo. Ka naupang lai le, 1985 class 9 Sagaing High School-a, Sertomun headmaster-na hnuoia ka hung inchuk lai khan, Langza khuo a vul lai a nih. Langza khuo kha, ICI ni sienla, EFCI ni sienla, EAC ni sienla, kohran pathum kha, anni tawk senga a hring em em a. Langza khuo, Hmar hlai ni le, Kawm hai ni le, ei boruok a ṭhat em em lai a nih. Khang hun kha lo um a nih. Amiruokchu a hnung hun sawn naw tia, Langza khuo chu zu dawnna khuo an ta e, zu zawrna khuo an ta e, zu khawm an suong a nih ti ri ka hang hriet a, na ka ti em em el. Pathien nauhai ei ni a. Pathien ṭi a, Pathienin ei hring dan ding, ei um dan ding Bible mi pek a. Hretu le, kawltu le, neituhai ei ni a. Khaw chite ni sienla khawm Pathien lunginsietna zarin malsawmna ei dong a. A Kawm tieng ni sien, a Hmar tieng khawm ni sienla, officer iemani zat ei suok a. Pastor iemani zat ei suok a. Chu lai chun kei khawm ka ni ve a nih. Pathien lunginsietna zar chauin, pastor ka ni a, Arunachal-a kum 12 ka va um a, Delhi-a kum 6 ka va um a, Aizawl-a kum 5 ka va um a, Langza khuo suok ve ka nih. Chuongchun Lalpan mal a mi sawm tawl a. Ka papui naupa U Rona khawm pastor a ni a, a nauhai la Diphu-a an um a, tukhun Lalpan mal a sawm a, building insukhupin motor hai le hmang dit tawk dam hmang thei ding neiin malsawmna an dong. A dang dang khawm hril ding tam an tih. Hi khuo chite hi Lalpan mal a mi sawm taluo. Amiruokchu Lalpa malsawmna inza tak le ama dit zawnga hring vawng ta loin, ama theida zawngin Pathien nauhai um dan ding ni loa um kha ei lo um bawk lei khawm ning a tih. Israelhaiin Jeriko an run zo a, Ai khuo zuk lak an tum a, an tum ang ruokin an lak thei ta nawh. Ai khuohaiin an lo bei a, mi 36 zet el an thi. Joshua beidonga a bawkkhupa ṭapa ṭawngṭaia, ieng lei am a na? Nangni lai thil thienghlim lo um a nih. Chu chu zawng dawkin la sukthieng ro. Akanin a fak lo ding a lo fak a, a lak lo ding a lo lak a. Akan suolna leiin Israel mi 36 an thi a, hnena chang loin hnawn hmangin an um a nih. Ei rengin Pathien dit naw zawng ei thaw vawng tina ni kher naw nih. Amiruokchu Lalpa malsawmna dong siin, Lalpa hre fu ta loin, zu le sa le vawisun chen ralzama fe hnung chen khawma la thaw zawm pei um hi Pathien kut tuok thlak chu ei ni a nih ti hi ka hmu dan a nih. Chu chu Lalpan vawituka mi pek a nih. Lalpa, ieng thu am ka tiem ding a na, Langza ka fe ding a na. Tlangval David-a lu an tanna khuo, ka naupang laia ka umna, Pathien thu kan chuk vena, hi laia kohran ṭhuoituhaiin an mi lo kei ṭhuoia Pathien thu ka hung inchuk ve a nih. Ka seilienna khuo a nih, ka ngaina em em el. Amiruokchu hieng hin rausan a um an ta. Lalpa, hun ka hmang ding a na, iem ka tiem ding a na, hi thu ka mi pek a nih. Thaw ding dang ei nei nawh. Hung ta u, ngaituo tlang ei tiu. Ieng angin lo suol ta inla khawm, Lalpan in suol chu ngaidam dingin an pei a nih. Thaw ro, kir ei tiu, ti hi zawlnei Hosea-in Israel mipuihai a fielna a nih. Unauhai, Hmar ṭawng hmanghai hi lai khuoa tuhin ei la um ta naw a. Lalpan rem a ti chun a mi la din pek nawk thei a nih. Jerusalem, Babulon lal Nebuchadnezzar-in a hang run a, lal Zedekia rawiin ṭhuoi hmangin an um a. Babulon-a kum sawt tak el, kum 70 zet el salin an intang a nih. Ana chu Pathienin an ṭawngṭaina a ngaithlak a, a ṭhuoi kir nawk a, Nehemia rawiin Jerusalem an indin thar nawk a, khawpui ropui tak ni vawisun ni chen khun khawpui ropui taka a la ngir nawk zing a nih. Hi khuo hi rausanin um ta sien la khawm, unauhai, Lalpa kuoma thupha ei chawi a, ei kir a, ei suol sim a, Lalpa malsawmna dawng thlaka ama ei bel a, ei inpha hnuoi phawt chun Lalpan a neka nasain khawmawi takin a la din nawk thei a nih. A neka tam mei khawm a mi la ṭhuoi khawm nawk thei a nih. Chu chu Lalpa thu thu a nih. Amiruokchu ei thaw ding chu, hi khuo hlu ding hin a mi ṭhuoi kir nawk am, a mi ṭhuoi kir nawk naw am? Khawlai khawm um inla, Lalpa hi ṭi ngei ei tiu. Lalpa hi hnai mawl mawl ei tiu. Ieng ṭawng khawm hmang inla, ieng kohrana khawm inkhawm inla, khawlai hmuna khawm um inla, Pathien neka hnai ding, bel ding dang an um naw nih. Pathien hi ṭi ngei ei tiu a, hnai ei tiu a, bel mawl mawl ei tiu. Chu chu naw chu thaw ding ei nei naw nih ti hi vawisuna hril dinga Lalpan mi pek chu a nih. Lalpan a thu ei suklang chei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Hla thlang ka nuom a, hla pakhat la sak ei tiu aw. Hung ro, Lalpa kuoma, hung ro, Lalpa kuoma kir ei tiu. Lo kei naw ta sien la khawm, a mi sukdam nawk ding a nih. Lo sukna ta sien la khawm, a mi tum nawk ding a ni si. Ei ram le ei hnam humhimna ding. Tulai ṭhangthar le ṭhalaihai. Khawvel tak le khawvel tak le tui um lo chu an fawp a. Kawngna um lo, beidongna chau a nih. Hung unla Krista, Krista nei ti. Hung ro, hung ro, Lalpa kuoma. Ei ram le ei hnam himna ding. Chengrang chawia do ral. Chengrang chawia do ral. Ropui rel a ngai naw. Gospel chau hi a nih. Ei ralthuom chu gospel chau hi a nih. Chu thei chu ei inhumna ding hmang ei tih. Hung ro, hung ro, Lalpa kuoma. Hung ro, Lalpa kuoma kir ei tih. Lo kei naw ta sien la khawm, a mi sukdam nawk ding a nih. Mi lo sukna a sin la khawm a mi tum nawk ding a ni si. Hun lo rang thirin ei buoi zo ta. Hun lo rang thirin ei buoi zo ta. Ei sakhmelhai khawm lawmna um ta naw. Lalpa ei lawmna chu ei hratna. Lalpa ei lawmna chu ei hratna. Chungtieng thlir ei ta, thusei lo rama la ram. Ei zin ta chu hnuoia inleng vel sien la khawm, ei ringna chu van sanga leng a nih. Suol suklum thei lo in Lalpan a mi dawmsa. Hung ro, Lalpa kuoma, hung ro, Lalpa kuoma kir ei tih. Mi lo kei naw ta sien la khawm. Mi lo kei naw ta sien la khawm. A mi sukdam nawk. A mi sukdam nawk ding a nih. Mi lo sukna ta sien la khawm, a mi tum nawk ding a ni si. Runremthangin a lo dawng, ei ngaithlak a, ei sak bawk a, ei sak le ei ngaithlak el ni loin, ei rengin Lalpa ei lo inhlatsan ta, ei lo maksan ta, ei lo lululsanna hai po po kha simin, vawisun hin kir ei tiu ti ei infielna a nih a, ei rengin Langza khuo suok po po hi um kim vawng naw ei hriet a nih. Amiruokchu vawisuna eini laia hung ṭhang nuom ve em em, hung ṭhang thei lo an um a. Ṭhenkhat iemani hmun danga um leia hung ṭhang thei lo khawm ning an tih. Ei rengin ṭawngṭai ruol ei ta, hi Langza khuo suok, hi laia lo um ta, inchukna lei le, sinthawl lei le, rawngbawlna leia hmun danga lo um ta, le an mi raw pek le ei buoina leia um ta lo, hmun danga lo um ta, a tu tu khawm ni raw se. An umna hmun senga Lalpan umpui sien la. Lalpa kuom tieng kir seng ding le, hi khuo hi vul thar nawk dinga Lalpan rem a mi ti pek a ni chun, ei lut nawk a, sukvula um thar nawkna ding khawmin Pathien kuoma ngen ei ta. Chuongchun ei rengin mani le Pathien kara khawm an nge, Lalpa, ka lo inhlatsan che an ta. Kei ngei khawm hi i dit naw zawng ka lo ngaituo, ka lo hril, ka lo thaw um an ta, mi ngaidam rawh tiin, hienga hun ei hmang si hin chu ṭawngṭaina, thupha chawina nei ei ta. Chu ruol ruol chun ei unaupa dit tak tlangval David Thiek a um ta nawh. A pa a la um, hi lai hin eini lai a um a. A pa ni sien la, unau danghai khawm ni sien la, Pathien thlamuongna, Pathien umpuina a thar takin an dawng ei nuom a, ṭawngṭaipui bawk ei ta. Chuongchun ei remchang ang peiin ṭawngṭai ruolna lang nei tiu khai aw le. Ṭawngṭai a nih, Lalpa, nangman mi ngaithla dingin ka ngen che a nih aw Pa. Hi lai khuo Langza khuo hi Lalpa, kei khawm naupang chite ka ni laia ka lo umna. 75 lai khan class 9 thawin ka lo um nawk a. Pa, hi khuo hi aw, ka lo seilenna, ka lo umna, ka khuo a nih. Nisienlakhawm Lalpa, in ta kan ram buoi ta leiin, in hai raw pekin kan um a. Rausan a um ta. Kan neihai, kan ro thilhai maksanin. Chu khawm hi lai Hmar ṭawng hmanghai hi lai khawm ta lo kan um ta. Lungril na e, tlangval David Thiek, nunrawng takin a ring kan pek a um e, sawisakin a um a. He, Kan lungril a ngawi ngawi a, thaw thei kan nei nawh. Nisienlakhawm Aw Pa, i kuoma kan ṭawngṭai a, kan ngai che a, zangai dingin. Nangin Lalpa, i mihai ṭawngṭaina i ngaithlak a, zaina i ngaithlak a. Aw, tlangmi po po nuoi chimit kan lungril nei a. Aw, kan sie tumna ding ngaituo a, kan lo thawktuhai tlun velin, tuhin chu lunginsietna zarin. Aw, sietna te le, nuoi chimit vawng tumna lo hai tlun chu vel ta in, nangin i mi humhim a, khi khin kan lo um thei a nih. Lalpa i zar a nih, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa chu lai chun, aw, khai, he Langza khuo hi, a bik takin Lalpa, nangin i hmuh a i hriet a nih. Hi lo sung an tawka rawngbawltu suok dam, annawleh sawrkar sung thaw suok dam, malsawmna kan dawng tam takin Lalpa nangman mal i sawm hai kha kan nih. Amiruokchu, i thu kan hmu a kan tiem angin, i dan kan lo bawsietna tam tak a um a. Kan fak naw ding kan fak, kan dawn naw ding kan dawn, kan thaw naw ding kan thaw tak tak hai leiin. Aw, hmangaitu Pathien, a nih. Aw, pingsi takin, mualpho takin kan hmang a nih. Vawisun hin Lalpa suol thupha kan chawi a nih. Kan renga kan suksuolna, suol thupha kan chawi hi nangma mi ngaithla pek dingin ka ngen che a nih Lalpa, nangin zangai la. He, kan suol leia tuor tlak reng kan tuor lo ni khawmin, nangin za mi ngai pek la. Suol thupha kan chawi hi Lalpa nangman mi ngaithla dingin ka ngen che a nih. Lalpa, lunginsiet takin, vawisun chena hieng ang kan um tak hnung khawma, nang la bel lo, nang la hnai lo, zu le sa chena, nun mawi naw tak taka um pawl khawm kan lo um zing. Hi Langza khuo suok ngei khawm, chuongchun Lalpa, mawi naw tak taka um khawm kan lo um zing ti dam kan la hriet nawk pei a. A va na ngei ni. Lalpa, kan suol ni. Kan chan pai ta ding khawm a. Suol la kei pet dek. I thu a kan hmu khan, Lalpa, hung ro ngaituo thlang ei tiu. Aw, kan suolhai, sen tu ka nga sen. Sen la ra um ta hai khawm Lalpa. Simai kum ti kan kir phawt chun, ngaidam ding le mi suol fai ding le min din tham nawk ding in pei ding ti kan hriet a nih. Lalpa, chuleiin vawisun hin kan ṭawngṭai a nih. Tlangval David Ṭhing nunrawng taka suksuola um a. Ring tana um a. Aw, a taksahai ro bang te ka um na hmun a nih. Pa, suol thupha kan hung chawi a nih. Kan suolna mi ngaidam la, lunginsiet takin rem i ti ni chun. Hi khuo hi, aw, Israel nauhai, Juda mipuihai, Lalpa, Babulona ṭhuoiin an um a. Kum 70 zet el mi sala an va um hnungin, nangin in din thar nawk a, Nehemia rawiin, Ezra rawiin, suokin, khawpui in din thar nawkin um ang khan, Lalpa, nangin ṭul tia rem i ti ni phawt chun, hi khuo Langza khuo rau sala um ta khawm hi, in din thar nawk thei ti kan hriet a nih. Lunginsiet takin Lalpa nangman kan suolna mi ngaidam la, suol thupha kan chawina mi ngaithla la, nangin kan khuo in din thar pek nawk dingin kan ngen che a nih. Hi a khuo tak kan lo hlo nuom ta naw a ni khawmin, kan mihriem hringnun seng, kan thlarau hringnun seng khawm min din thar pek nawk dingin kan ngen che a nih Lalpa. Aw, nangma din naw zo, fe a, khaw a, kan tlan ta lo dingin, i kuom ti kira ngaidam in nia, khawlai hmun khawm min lang Lalpa. Aw, ieng biekin khawm inlawi inlang, ieng ṭawng khawm hmang inlang, i nauhai kan ni ang taka Lalpa, i mi dana hring thei dingin, lunginsiet takin, Langza khuo suok po po, vai rama um dam, khawlai hmuna um khawm ni raw se, Mizoram tienga um hai khawm, Tuithaphai lai um hai khawm ni raw se, kan reng elin, kan umna hmun senga, Lalpa, nangin a tharin mi be thar nawk seng la, min din thar nawk seng rawh, min tuoi thar nawk seng rawh tiin, Lalpa vawisun hin, suol thupha chawi pumin, i zangaina kan ngen a nih, i lunginsietna kan ngen a nih, i hmaa kan hung thil lut a nih, lunginsiet takin kan ṭawngṭaina ri min hnik a, mi lo pawm pek a, mi ngaithla, mi dawn ngei dingin, Sandamtu dit tak, Lalpa Isu Krista hming thienghlimin kan ngen che. Amen. Thil thu cha le, i ṭawngṭai ruolna ei rawt a, lawm um tak zet el. Hi khuo Langza khuoa inthawk hi, pastor ngawt khawm mi pakuo an lo suok ta rawngbawl chun sawrkar tieng mi tam tak el. sin ropui tak tak nei khawm an lo suok ta bawk a nih. Hi lai hmun hi ei ngai em em, ei hmangaihai mi 60 neka tam Langza khuo, ei nauhai, ei nu ei pahai, ei sang ei uhai, ei lo vuina hmunhai hi Pathienin min thar pek tak zet raw se. Tuhin ei hun nuhnunga dingin Upa Lalpansang lawmthu hrilna le hun tawp inhlan ṭawngṭaina nei dingin ei hang ko nghal ni raw se. Lawmthu hrilna ding a tam khawp el a, ei vangna em ei ti ding. Program lungrilin hmang thei inla aw ti ngaituona. Program hmang thei inla aw tiin lungril ngaituona ṭhuoituhaiin an nei a. A bul chi tia ṭanin a tawp tieng mar pungin ei um el a. Ei vangnei ka ti khawp el. Zani khan ruo sura zing hun hi iengtin am ning a ti aw ti lungrilin beidawng deuin ei ngaituona um bawk a. Chu khawm chu khawmuol inhawi takin ei hei hmang thei bawk a. Hi tam deu ei fe khawm a, khawsung tienga ei unauhai Lalpa rawiin mi tam tak ruol ṭha hmel ei hei inhmu a. Kan lawm tak zet, kan lawm tak zet zuk til ka ti maw. Lawm a um khawp el. Iemani chen inhmu ta lo hai, iengtin am ei khawsa a ti khawm ei hriet ta lo hai, ei hei inhmu tawl a. Chu khela chun mipui khawm iemani zat zet ei fe khawm a, fe ding nuom kha ei tam dal di maw ti dam ngaituona um a. Amiruokchu motor khawm nakie ta ei chair-a inthawka ei ngaithlak ta ang khan lampui mi zawng pektu ding dam ei fe nuom a ni chun tiin lampui a hung um pei a. A ruok ela fe loin tam tak ei fe a, motor pakhat lem chu a ṭha naw leiin khi lai tlangkai lai khin a lo kir a. Ana chu ei hung inhnaw thei vawng a, a fe nuomtuhai chu ei hei tlung kim deu vawng niin ei hriet a. Lawm a um tak zet a ni nih. Chun unaupa Vanlalmawi, lai hin iengtin am thingpui dam dawnin, thingpui bek dawnin la ṭha naw am a ni ti ngaituona kha um a. Thingpui inlum vel khawm kha buoithlak mawi ngei ei ta. Vanmawihai sungkuoin dawn ding chau am a nei ti le fak ding dam an mi lo pek nawk nghal. An chunga khawm lawmthu ei hei hril bawk a ni nih. Mimal mal ei ni laia upa pawl, Pu Buonthanglien dam, U Lali dam, annihai khawm hun iemani chen lo hmu ta lohai dam la ngaina em em a hungtuhai ei hei hmun lawm um le ropui ei hang ti em em bawk a ni nih. Vawisun ni hin nakie ta NC Hills tienga mi, Assam tienga mihai ei unauhai tu laia ei Hmar hla sak thiem a chu top ve ve kha an lo hung a, an hung hmel khawm ei hriet naw a. Nakie khan an puong a, ka hriet chau a, hla an hung sak naw kha chu poi ka ti khawp el a, khang an hung sie khan chu ka ti a. Ana chu hla sak zing zing an ni khan chu an rawlhai khawm an hnukhai khawm lo na thei a ni ei nia. Thu ṭha tak tak dam sak naw hai sien la khawm an mei ngaithlak tir kha lawm a um em em a nih. Chu el khela chun hi ei YouTuber pa hi vawisun ni hin inphalam deuin thei sien la chu aw tia lungrila ei duthusam kha. Ama hi tlawmngai hrim hrim ve ni leiin a mi tlawmngai pek a. Vawisun ei hun hmang po po ei thlalak hai hi re ta loin ei en nuom huna en thei seng dingin a um bawk a nih. Chu laia lawmthu hriltu dinga ka ṭhang hi, kei le kei kan sit khawp el a, ka hril kim naw ding a na, ṭawng nam deuin ka hmang thei naw ding a ni bawk a, ti chu keima tieng panga ka lo inphalamna le poi ka tina a nih, invangdawina mei ti ding. Khing tieng panga chun ka tieng khan lawmthu hril ding tam tak a um ding a nih, hril seng lo mimal chunga khawm ni sien la, tlawmngaina thila, ṭhahnemngai thila, thil ei zuk hril lang el seng lo tam tak a um a ni nih. Hi chan, hi hun hmang dinga chanvo ei pek hai khawm ni hai sien la, Lalpa hai khawm, Lalpa Chaupa khawm ni sien la, Reverend Ramchawilo khawm ni sien la, hi hun hlu tak ei lungrila ei beisei an mi hmangpui lei khawmin lawm um ei hei ti tak zet a nih ti chu ei hei hril a. Chuong po po mi hlawtling tira khawmuol thua khawm ni sien la, ei program phuisui taka min hmang tira mi ṭhuoi khawmtu ei Pathien kuoma lawmthu ei hril bawk a nih. Chun keini insung bika dingin tiin ka ti e. Ka ngir si le, hi David ei khuo an raw ni le intuoka thina tuok. Khawvel mihriem po po tiin ka ti e. A hmu phak taphawt lungril them le mi la hre ngai der lo khawmin an mi hmangaina suklangtu, ṭawngṭaina khawm ni sien la, thilpeka khawm ni sien la, vawisun ni chena hmangaitu kan hei chang hi lawm um le ropui ka ti khawp el a, kan phu lo niin ka hriet a. Kan lawm tak zet a nih, vawisuna ṭhang nawtuhai khawm ni sien la, ei ṭawng hre nawtu vaihai khawm ni hai sien la, an ta ding khawm hin ṭawngṭaina khawm ka nei hlak a ni nih. Chuong khawp chun mi hmangaituhai kan chang a ni nih ti hi vawisun ni hin ei corona a ni le inruola ṭhe thei a ni lo, ki khata thina lungsiet um ni sien la khawm, hi le an tuokna hin Langza khaw raw hril zata kan hming hril sa a ei um el hi khing tieng panga chu kan vangneina a ni ve nawk thung a ni nih ti ka ngaituoin, khing tieng panga ruok chu ei vangdawina ni sien la khawm, hril sa lo thei lo David, lungsiet um taka, nun se taka, nun rawng taka an thatna thua hin, vawisuna mi tuorpuituhai po po chunga le hi program hmanga hungtuhai po po kuoma lawmthu a tharin ka lei hril ni raw se. Hril ding tam tak um a tih. Ka hril seng naw ding, ka hril kim naw ding ka ti kha. Chuonghai po po kuoma khawm chun lawmthu ka hril a nih ti chu ka hril ni raw se e. Pathien kuoma ṭawngṭaina, hun tawp ṭawngṭaina ka nei ding ni sien la. Chu lai zing chun ei hotu tieng han a nei hril ta nawh. Kir nawk dan thua khan motor ṭhuoi, program-in ang vawng lo laia, la khawt laia hun sawt tak hmang nuom mi tam tak ei um hlak leiin, khang ang kha vawisun ni hin, sawt tak kha chu thaw naw la ti chu mipui tieng inthoka ei hriet dingin ṭhain an lang leiin ka hril ni bawk sien la. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ti. Hmangaia mi lunginsiettu Lalpa Pathien, hi khuo hi 2023 July ni 2 khan rawin a lo um a. YouTube-a hai kan en a, a hmuna fe thei naw inlang um khawm, an raw lai tak mei khuohai khawm kan hmu a, kan beidawng khawp el. Chau el chu ni loin, thina dam kan ei tuok nawk lem chun, beidawng taka khawlai tlangmuola umhai khawm kha beidawngin kan inrum vel el a nih. Chuong ang harsatna hmuna chun kan lo um a, kan unaupa David ruok chu lo um ta naw sien la khawm, hi nite hi kan theinghil naw a, kan nu le pahai le kan ruol le paihai le hlim taka, inhawi taka kan lo seilienna ve kan theinghil naw reng reng a. Inhai um ta naw sien la khawm, a tlang le muolhai la dang chuong naw a. Chu chu hmun ngeia chun hun zu hmang inla ti ngaituona ṭhuoituhaiin an hei rawt chu i kuoma khawm kan hni a. Kan fe a, kan tlung ta ngei, program a tawpna chen i mi ṭhuoi el hi ropui kan va ti ti aw, lawmum kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Sum le pai hningin hnara fe khawmtuhai hrai theitu tu khawm kan um zo naw laiin, unau Vanlalmawiin freshman hai dam a mi ngaituo pek a. Nangma thuchah hriltu dinga kan i ruot khawm a hunhai ei hmang zo a, nangma thu ropui tak tak kan ngaithlak a. Chau el chu ni loin kan Lalpa meuin khawsawta um a, kan khat chauha um khawm an hawi naw a, la hung um nawk thei ngei inla ti a, fielna mi pek khawm chu lawmum, ṭawngbau lawmum tak a nih ti kan hrietin, chu lei khawm chun lawmum kan ti e Pa, vawisuna kan hung hmang hi hlawtling kan inti khawp el a nih, kan lawm a nih. I hming inpakin lawmthu a tharin kan hril che a nih. Thil dang tam tak ngaithlakin a um a, kan ngaithlakhai kha Lalpa, keinia hin tawp naw sien la, ra ṭha insuok sien la ti kan nuom khawp el. Vawisun ni hin hi khawtlanga hin kan lo suksuolna le i hming kan lo chawimawi nawna tam tak a um a ti Lalpa, kan inphat nawh. Kan lo suksuol a va tam awm de. Thi tlak lo, thi tlak chau, hrem tlak chau kan nina tam a tih. Hmangaitu, vawisun ni hin a damhai ta dingin thil ṭha lem suok sien la ti kan nuom a nih. Lungngaihai popo thlamuongtu, vut aia par ṭhehrui, lungngai aia hlimna hriek, nguina thlarau aia inpakna silfen dam. Lalpa, i mi Israelhai chunga zalenna intlungtir ang khan, kan ta dingin rimsikna sawng ni naw sien la, nangma inpaknain hi khawtlang hi lo um nawk thei sien la ti kan va nuom de. Chu ding khawm chun Lalpa, kan hma mi la ṭhuoi rawh tiin kan fiel che. Kan suksuolnahai popo mi ngaidam dingin kan hni che. Program phuisui takin i mi hmangtir Lalpa, lawmum kan ti khawp el. Khawmuol thua khawm i hming kan inpak a, lawmthu kan hril che. Kan kir nawk ding ning a ta, lampui ruongsanga khawm dam takin mi ṭhuoi pei rawh tiin i lunginsietna kan ngen a nih. Kan unauhai le inṭheng kan ta. Hun ṭha lem dam, Lalpa, lawmna ṭha lem dam, nangman mi la buotsai la, pek la ti kan nuom khawp el. Chu ding khawm chun Lalpa, nangman mi ṭhuoi rawh tiin i lunginsietna kan ngen che. Chau el chu ni loin Lalpa, hi khawvel hi ṭhena ram, thina ram a nih, lungngaina ram a nih. Kan inhmu ta naw ni khawmin nangman i buotsai i van in mawi Lalpa, intuok khawm thei dingin kan hringnun seng kan dam lai nia sukfeltuhai ni thar thei dingin i lunginsietna kut hratin laia umtuhai po po hi Lalpa mi thlathlam lo dingin kan fiel che. Ropuina le chawimawina i ta ni sien la. Chuong po po chu hmangaia thisena min tlantu kan Lalpa Isu kan che a nih. Kan sumtuolhai doral hmunpui an chang zo a. Himna zawngin sim le hmara kan tlan vel a. Ralmuong hmun hlun. hrim a um naw hi khawvela. Kan kulpui le kan himna chu nang chau i nih. Ei le luot Pathien chungnung ta, kan sung tak chu nang chau i nih. Kan hung bel che, kan hung ko che, mi lo ngai la, mi thlamuonin mi lo hum ro. Kan hung bel che, kan hung ko che, mi lo ngai la, mi thlamuonin mi lo hum ro. I biekbuk le i maichamhai an suosam a. I kohran le i beramhai an indar zo. Ieng chen am i daw thei ding a na aw Lalpa. I nauhai sanhim dingin hung ngir suok ta ro. Jehova Nissi kan puonzar, Jehova Gibor Pathien hrat, kan thaw kan ra, tuom kan hratna hung ni pei la, hnena puonzar min zar tir ro. Kan thaw kan ra, tuom kan hratna hung ni pei la, hnena puonzar min zar tir ro. Krista sipai, aw val ruol le aw nghaknuhai, zam lo le ṭi lovin ei ral do pei ei tih. An kuoma chun tisa a sipai pawl an na. Ei kuom tieng Lalpa ei Pathien a ṭhang a nih. Pathien ei kuom tienga ṭhang chun tuin am mi do thei an ta. Hi hratna hmang hin ei ralhai do pei ei ta. Hnena hla do lan sam ei tih. Hi hratna hmang hin ei ralhai do pei ei ta. Hnena hla do lan sam ei tih. Hnena hla do lan sam ei tih.